わしのように高く飛ぶ。主を待ち望む者は新たな力を受ける。イザヤ書40章31節。シャローム、主イエス・キリストの愛する友人たちよ。聖書は、私たちの強さは神との親密な信頼関係から来ると述べています。主を待ち望む人は力を新たにします。彼らは翼の力で舞い上がるわしのようだ。彼らは走っても疲れず、歩いても弱らない。イザヤ書40章31節。肉体的な強さよりも、無防備な心が私たちを失望させ、諦めさせる原因となることがあります。若者も例外ではありません。なぜなら、若者でさえ疲れて弱ってしまうからです。イザヤ書40章30節。神は、神に希望を置く老若男女に力を与えます。神は私たちの魂をイエスに向かって走り、歩き、高く飛ぶように導いてくださいます。若者と老人についての議論を続ける前に、バハテラ・ラジャワリヌサンタラ、バラヌスのクリスチャンス・ハルト氏に、美しい老年、ケシア、バハテラカシ一家の賛美に同調して次の賛美を述べてもらいたい。彼はとても美しい、彼はイエスだ。彼は素晴らしい、彼は栄光に満ち、彼は偉大である。彼は私を愛し、許してくれる。自らの命を捧げることさえも厭わない私を救うために、イエスを歓迎し、イエスを持ち上げましょう。彼に名誉と賛美と力を与えなさい。王イエス、陛下、私は手を挙げます。私はあなたを崇拝し、愛し、崇拝します。ハレルヤ。著者のウォーレン・ベニス氏とロバート・トーマス氏は、共著のギークス&ジーザーズ、ヤング&オールドの中で、時代、価値観、決定的な瞬間が、21歳から35歳の若者と70歳以上の高齢者という2つの全く異なる世代のリーダーをどのように形作るかについて、興味深い考察を行っています。ウォーレン・ベニスとロバート・トーマスの研究に戻ると、彼らの研究結果の一つは、年配の世代の中でリーダーシップを発揮できたのは、好奇心、ユーモア、熱意、勇気、温かさ、情熱といった姿勢を維持できた人々だったというものでした。彼らは時間や年齢に屈することなく、オープンで、リスクを恐れず、知識と経験に飢え、勇敢で、新しい一日を熱心に迎え入れます。私たち全員が持つべき素晴らしい態度です。しかし、キリストの信者はどのようにしてそのような態度を持ち、維持できるのでしょうか。アーメン。今日のインスピレーションは、心が若い人は決して年を取らないということです。Dia sungguh indah, Dia Yesus, Dia ajaib, Dia mulia, Dia agung, Dia cinta daku dan ampuniku, bahkan rela berikan nyawanya untuk selamatanku. Sambutlah Yesus, tinggikan Yesus, hormat, pujian, dan kuasa Yesus Raja. Bagi yang mulia, ku angkat tanganku, aku puja, ku cinta, sembah, haleluya.
Dia sungguh indah, Dia Yesus. Dia ajaib, Dia mulia, Dia agung. Dia cinta daku dan ampuniku, bahkan rela berikan nyawanya untuk selamatanku. Sambutlah Yesus, tinggikan Yesus, beri Dia hormat, pujian dan kuasa. Yesus Raja, bagi yang mulia, ku angkat tanganku, ku puja, ku cinta, ku sembah. Haleluya. Sambutlah Yesus, tinggikan Yesus, beri Dia hormat, pujian dan kuasa. Yesus Raja, bagi yang mulia, ku angkat tanganku, ku puja, ku cinta, ku sembah. Haleluya. Ku puja, ku cinta, ku sembah. Haleluya. Sambutlah Yesus, tinggikan